Jæja, það komið janúar, gaman að sjá ykkur. Við höfum ekki sest niður í akkurat þessu svona setupi síðan bara í desember þegar við fórum gegnum chili jóladagatalið sem ég hafði mjög gaman að. Það er ástæða fyrir því að ég reyndi að stilla mér svona nokkurn veginn svipað upp eins og þá vegna þess að við langar að taka upp eitt vídeó og sýna ykkur svolítið sem tengist jóladagatalinu. Málið er nefnilega það að þegar ég fór í gegnum þetta þá var ég sömuleiðis að fylgjast með öðru fólki á netinu sem var að gera vídeó að svona dokumentera nákvæmlega sama ferlið. Það er klárt að ég var hvorki fyrstur neða svo eini sem að fekk þessa hugmynd að gera þetta svona, að setja þetta upp í einhverjum vídeóblogum. Einn af þeim sem ég fylgdist með var hann Andreas frá Svíþjóð og við tókum tal saman, hann var að fylgjast með mínum vídeóm, ég var að fylgjast með hans og við fórum svona gegnum þetta dag frá degi. Við tókum ákvörðun það að senda hvort öðrum litla svona smakkpakka. Hann sendi mér pakka frá Svíþjóð, ég sendi honum pakka frá Íslandi. Ég er með pakkan frá honum hérna, hann er hérna. Ég er með pakkan hér. Ég veit ekki hvað er í umslaginu, en við ætlum að opna hann saman, gæjast honni og smakka. Já, þá held ég að okkur sé bara ekkert af vanbúnaði. Við skulum opna pokann. Hvað? Sko, aftur, ég hef ekki hugmynd hvað er í þessu. Kannski er þetta eitthvað mjög óvænt. Ég veit ekki hvort þetta er eitthvað sterkt eða hvort þetta er eitthvað sætt eða bara, ég hef ekki hugmynd. Þetta er eitthvað smakk frá Svíþjóð. Svíþjóð er ekki langt í burtu, þannig að það er þetta ýmislegt frá Svíþjóð sem ég þekki, ekki bara hef smakkað, heldur bara þekki vel, maður sem við borðum hérna á Íslandi sem er sænskt. Þannig að það verður fornlund að sjá hvað þetta er. Hérna, það er svolítið stikki í þessu sko. Heyrðu, nei, þetta er ekkert smá bák. Heppina, sker ekki á þetta maður, þetta er svaka flottu pakki. Ég var næstu búinn að skera þetta. Heyrðu, það gerist þó ekki, það slapp, nýjurinn fór framhjá. Þetta er vel innsiglað. Náttúrulega kemur gjöf frá Svíþjóð í IKEA-poka. Við veitum ekki betur en að það sé nú bara svona pakki af svona IKEA-poka til að frammi sem við notum mikið. Innpakkað og fínt. Það er hún að sjá. Nú er það forritin. Vá, það er fullt af sælgæti. Við erum með sem ég sýnist vera mjög saltur saltlakrís. Við þekkjum það hérna á Íslandi. Hérna eru mest keyptu bílar í Svíþjóð. Sveriges mest köpta bíl, ef ég náði þessu rétt. Þetta eru einhver svona hlaup. Og hérna er meiri saltlakrís og hann er sérstaklega merktur sem supersalt. Við skulum opna og smakka. Sko, við skulum bara fara í þetta í þeirri röð sem við tókum þetta upp. Þetta myndi eitthvað með apa og þetta er eitthvað jungle eitthvað, þetta er eitthvað frumskór eitthvað. Þetta virkar mjög salt. Við þetta deilum því hérna á Norðurlöndum að finnast lakrís góður, bæði sterkur lakrís og saltlakrís og allt þetta. Og ég held að það séu eiginlega bara Norðurlandaþjóðirnar og Hollendingar sem borða þetta. Svona allavega eftir því sem ég kemst næst. Þessi virkar brimsaltur. Við skulum smakka. Sjáðu, magnið af salti utan á þessu. Þetta er ekkert eitthvað annað heldur en bara salt sko. Jú, já, það er gott. Þetta kunnum við að meta hérna á Íslandi. Það er mjög salt, en það er einhver svona sæta saman við saltið sem gerir þetta svona. Þetta er eftir svona, þetta býtir svona craving. Það getur ekki, maður vil annan sko, annan og annan. Mjög gott, þessi fær thumbs up. Eitthvað mjög svipað þessu, mögulega bara þetta, fæst í sælgætisbúðum hérna á Íslandi. Getur keypt þetta bara í pokavís. Þetta er klárlega bragð sem við kunnum að meta hérna á Íslandi. Klára og svo hoppum við í næsta. Hörru, þá komum við að bílónum. Þetta virðist vera svona, þið vitið, það er svona mismunandi tegundir af hlaupi. Þetta er ekki svona hálfglært eins og hlaupin sem voru í kalendarinu. Heldur er þetta svona, ég veit ekki hvað maður kallar þetta. Ég hef aldrei verið mikið fyrir hlaup, en ég held að þetta er svona típan sem ég er þó hrifinn af. Þetta er svona skúm eitthvað, held ég. Já, grænt bíl. Mjög
græn yfirhöfðu ekki góð litur á bíla. Já, þetta kannast við, þetta svona, það gott. Þetta svona einhver svona, hvað kallar maður svona? Þetta eins og eitthvað millistig af svona venjulegu hlaupi og einhvers konar sykurpúðum. Mjög bara gott. Já, þetta svona hlaup sykurpúðar. Við kannumst þetta sömuleiðis hérna, við fáum, smáðið gott. Við kannumst ekki við að hafa séð akkurat þetta. Hún kannski ekkert algengasti gesturinn út í sjoppu, en við erum með eitthvað svipað hérna á Íslandi. Og þá komið það síðasta pokanum, Supersalt. Við erum með eitthvað svona hauskúpur sem líta mjög svipað út og þetta, sem ábyggilega frá Haribo, sem fást út í búð hér. Já, þetta aðeins öðruvísi lakkrísr heldur en hinn, ég ætla að skjóta á þessi mýkri og sætari lakkrísinn sjálfur, en með svona þéttri salthúð utan á. Það svo skrítið eins og ég sagði áðan, þessar ákveðnu þjóðir sem kunna meta þetta. Ef maður horfir til dæmis á bara Bandaríkjamenn til dæmis, þá virðast þeir ekki geta borðað svona lakkrísinn, en við náttúrulega fílum þetta hérna á Norðurlöndum. Herri, við skulum smaka hann. Það mjög gott. Sterkt svona salmiakbragð og salt. Þetta öðruvísi heldur en hinn saltlakrissinn. Þessi með sterkara svona salmiak, næstu í svona ammóníak stemmingu upp í. Þetta tikkar í sömu boxin, þið Íslendingar kannast við þetta, þið hinn sennilega ekki. Þetta býtur svona ákveðið craving, sko, mann langar í meira. Herrum, þetta var ljómandi gott, virkilega gaman þessu. Takk svo mikið, Andreas. Ég ætla að vona að þetta hafi verið nálægt. Virkilega kann að meta þetta. Kíkið endilega á rásuna hjá Andreas, sjáu hann fara gegnum jóladagatalið, ef þið viljið rifja upp. Gaman að þessu, sjáumst næst.